Gaonbura obo mui. Siyo gaonbura oye hene aro mara sigune duri de microphone. Ecche microphone ni ade nuo manuj ya duri lego mane. Jehetu bobissot na hoide aro mane na hoide ami judi no theleyo, ami do bari somoy nei ar. Bobissote mane ama dokke guri sale jei paron noi para sigune, je ama dokke oi paron noi para, amattun dol oi paron noi para. Te senotte hi hoide sigena dorkar, aste aste obbes ona dorkar. Senotte mui mane hi hoide request gurim, hojoli gurim, amar gabucche torobottun je age ekka ikko mane hi hoide enei di ekkan hoda hoi dibakke bilinei. Thik age, mui hotte gabucche nidi amar agon. First-e mui dhonnobad janai amar ex GB Mister Santosh, te more je ei somoyan mane te dilo, hoyekkan hoda hobatte. Te ama gabucche torobottun on behalf mane mui ei ai hoyekkan hoda hobatte ecchong. Judi bhul hole, bhul ole ekka map guriba bekkune. Bego first-e mui somoy waste no gurinei, somoy nosto no gurinei, mui Bhogoban Buddhore bondona gorong. Se poredi amar iyot jikkun nahi bhikkhu songho agon, tarare mui bondona janang. Se poredi amar ecche adamme jikkun nahi eccho, se poredi Rotna Pucche, Milan Pucche, aro mor bap bei, bei bon, song somajje, tumare bekkunore mui dhonnobad janang. Bekkune ami hobor pei ecche olode amar Sadhana Sri Mahathero Bonobhante jormodin. Sadhanananda Mahathero Bonobhante jormodin. Ecche sobabot jai hok, bhante jai tara je desonat hoi diba. Tobeyo mane mui hiju jedokkani subject-ko mane amar Bonobhanter jormodin. Bekkune mane ami hobor pei Bonobhantere. Hobor peleyo hintu je besi bhag ami jani nw pari. Bonobhante mane te ikku do nei, te 93 years, 93 years jokke oye, sekkene te muri jeyegoi. 93 years ode, jekkene te oye sekke muri jeyegoi. Te te jonmo oyede olode 1920 sonot jonmo oye, Rangamatti sidu ai. Ekkan Magdan nahi adamot te jonmo oyede ai. Te tar nangan olode, elode Rotindro Chakma. Jekke nahi te dayok elo ai, sekkene Rotindro Chakma gurinei mane jani paron. Te ta bap ma nangani do besi bhage je hobor po, tobuyo ekkena sadharon aro hodin ai mui. Aro ekkena hom karon subject olode amar ecche Bonobhante jormodin. Ta bisoye hobor pana je bohut joruri, se babotte ai mane. Tare dayok olokke Rotindro Chakma guri dagon. Te ta bap nang olode, ta babo nang olode Haru Mohan Chakma guri elo. Te ta ma nang olode Birbhuti Chakma. Te mui besi aro se bisoy no hone ittur jani, je hoi dilung. Dhormoan jai hok amar je nahi Gorakhpuro ex gaonburo te hoji, especially ikku do ami digitte hi amar ex je nahi Santosh gaonburo amar age, besibak mane te sale jar. Te ami gabucchegun ecche pora lega agi, hi nang hoide dhormoan je bohut joruri, karon sil palele je phol pai, mui mane nije examine gorong, karon amar mui ekka iye guri hongotte ai, mor bap ma agon, tarayo mane je sil palan, se onusare je nahi mane icche tara judi sil palade mui judi bongo orong, ekkan na ekkan mane phol pang. Mon no sugede ai, je hono ekkan judi harap ham onno ekkan gorede no sugi. Te jigun nahi ei songsarot mane mare sunno, aro iye sunno aro mane, iye Buddho sunno hombe ai. Te example oi hoji songsarot bekkan dega jai, hi nang hoide hubon gom, hubon bojong. Te lega sigile hubon gom, hubon bojong. Ami nije degide bajilo na mane, hubon gom, gom adi jebong nahi bojong adi jebong. Songsarot bekkan te hulu, ja te ja hulu. Hi goman loba, nahi bojongan loba. Siyen ole amattun hoda, nijottun hoda. Nije nije onubhob guri no parile, mane, haro jonore bojibar nai. Sette dhormoan, mane, prai ama adamot ekku dega jar. Age do bohut uncivilized elong mane. Uncivilized mane hi odharmik sirikke elong ai, no buji. Te ekku bojibar nei, karon agedi hi anni elong, ikku hi anni, te jidikke mane agedi mone buri dikke elo, ikku hikke uyi. Ei mane amiyo dhormo khetrodi develop oi jele je parile dol obode ai. Te besi somoy nosto no gurinei judi bhul oi thai more hema goccho. Te ittu mone mui iyot ses guri dim ya. Sadhu, sadhu.